Mu nkhani ya luso makamaka kwa Oyimba pamakhala magulu a anthu amene amatchulidwa kuti duo. Awa amakhala anthu amene amayimbira limodzi m'Malawi muno. Takhala tikuonapo maduo amene anabebesapo kalekale cha ma 1990s. Munali gulu limene linkatchulidwa kuti njovu ziwiri zakubalaka. Iwowa anali anyamata awiri amene anali oyimba amene dzina lawo nali posubiri komanso Rodi Valamanja. Iwowa anatchuka kwambiri mzaka za ma 90 ndi nyimbo zawo zimene zinagwedeza. Anatulutsa maalbamu awo osiyanasiyana. Nkuyimba kwawo ngati duo ankatchulidwa kuti njovu ziwiri zakubalaka. Pakupita kwa nthawi anyamatawa zinapezeka kuti asiyana ndipo sakuyimbiranso limodzi. Ndipo subiri yekha amene amapitirizabe kuyimba ndipo amayimbabe mpaka na lero. Koma Rodi Valamanja anachita osamadziwika kuti ali kuti. Ndipo anthuwa sanatifotokozere kuti Rodi Valamanja ali kuti. Ndipo mpaka na lero anthu ambiri samadziwa. Koma posubiri amayimbabe. Koma apapa mmene anthuwa anazichitira introduce kwa ifeyo limodzi, akanayeneka kubweranso kwa ife tizaziwe kuti mmodziyi ali kuti, chifukwa chakuti iwowa ndi amene anazipereka okha amene kwa ifeyo. Komabe zimangodziwika kuti Rodi Valamanja anazasiya kuyimba limodzi ndi nzakeyo ndipo anapita mdziko la South Africa kumene anakhazikika kokayang'ana udzu obiriwira. Kumeneko anasegula studio yake mu mzinda wa Johannesburg ndipo posubiri ali mu gulu la Alleluia Band. Mbuyomo taonanso gulupu lina la Triza komanso Eliza Mponya. Awa anali mapasa amene anavuta kwambiri mzaka za mbuyomo ma 1990 komanso mzaka za ma 2000 zoyambirira makamaka pa MBC TV imene poyamba inkatchulidwa kuti TVM. MBC ankaonesa kwambiri mavidiyo a asikana awiriwa akuyimba mobeba atavala za national wear. Asikanawa ankayimba nyimbo zachikhalidwe komanso za uzimu. Asikanawa anali Eliza Mponya komanso Triza Mponya. Pakupita kwa nthawi zinapezeka kuti msikana mmodziyo sakupezeka amene akuyimba ndi Eliza Mponya yekha. Ndipo Eliza ndi oyimba mpaka na lero amayimba nyimbo za uzimu. Ambiri timamudziwa bwino chifukwa chakuti timamusatira. Koma kumene kuli Triza mpaka na lero sikukudziwika. Koma anthu awiriwa samatiuza kuti winayi ali kuti. Koma ndi anthutu wakuti anazichita okha amene introduce kwa ife ku Malawi. Koma winayo anachita onenawo amati winayo anakwatiwa mapanga za banja pamene winayi akupanga za mayimbidwe. Mbuyomo taonaponso anthu awiri amene ankayimba ngati duo, Atumwi anali anthu awiri amene ankayimba. Awa mayina awo anali Piksy komanso Chenkope amene ankatchulidwa zina lokuti Nikodemo. Iwowa anazichita introduce ku dziko la Malawi ngati duo kapena kuti anthu awiri. Iwowa anabwera ngati gulu la atumwi, anabebesa, anagwedeza dziko la Malawi. Koma pakupita kwa nthawi kunapezeka kuti Chenkope asiya kuyimba limodzi ndi mnzake Piksy. Manong'onong'o pomveka ankamveka kuti Piksy zimaoneka ngati akuzimva kuti amayimba bwino kapena kuti iyeyo ndi amene amapeka nyimbo zambiri kusiyana ndi mnzake. Choncho anaona kuti ndi kwabwino kuti iyeyo azimire payekha. Komanso ena anayamba kuyankhula kuti Chenkope anaona kuti kuyimba sizikuyenda bwino, choncho anayamba kunyalanyaza. Choncho chilungamo chenicheni sichimadziwika, koma anthu awiri onsewa ali moyo ndipo Piksy amayimbabe. Chenkope kapena kuti mtumwi Nikodemo amapanga za makomedi komanso ndi presenter wa pa radio. Koma anthu onsewa atasiyana sanabwere pambalambanda kutiuza kuti Amalawi tinabwera kwa ino ngati duo. Pano tikufuna tikupaseni update pa duo yathu. Mbuyomu taonaponso gulupu lina la oyimba otchedwa Favored Sisters. Awa anali azimayi awiri amene ankayimba nyimbo za uzimu. Iwowa anagwedeza dziko la Malawi. Aliyense pafupifupi aliyense ankawakonda. Ankavala zovala zawo za national wear, zovala zosokedwa bwino, zovala zokongola, ankabeba
olankhula kuti favored sisters zinkagwira ndithu. Koma pakupita kwa nthawi mmodzi mwa amayiwa anachita zii osamaoneka, ndipo mmodzi anayamba kuyimba payekha ndipo dzina lake linasintha ndikukhala favored Martha. Martha wakhala akuyimba mpaka na lero kuchokera mu nthawi imene anasiyana ndi mnzake uja. Atazipasa dzina la favored Martha, mnzake uja sanaonekenso, koma awiriwa sanabwere nkutiuza kuti winayi ali kuti. Kumbukirani kuti anthuwa anazichita introduce okha awiri kwa ifeyo nkutiuza kuti akuyimba awiri ngati duo, koma atasiyana sanabwere kwa ife ndikutiuza kuti anasiyana chifukwa chani. Posakhalisa taonanso gulupu lina limene lasayinidwa ndi Madness Entertainment, amenewa ndi Edfest komanso Kenyo. Anyamatawa akhala akubebesa pakatipa, amenya hit after hit, amenya nyimbo zochuluka, amuchita feature oyimba odziwika bwino kuphatikizapo KOK. Iwowa atentha kwambiri, akuyimba ngati duo ngati Edfest komanso Kenyo Madness. Iwo wanso akuyeneka kudziwa kuti kusogoloko akamazafuna kusiyana akuyeneka no kuti azaliuze dziko kuti anthuwa akusiyana, ndipo akusiyana chifukwa chani. Chifukwa anthu amene amabwera ngati duo amafuna atipeze ifeyo amalawi ngati anthu osowa zochita. Iwowa amabwera kwa ife atadana pa zifukwa zawo, timazangoona wina uja wasiya kumveka, koma sabwera nkuzatiuza kuti chachitika ndi chani. Koma pamene ankabwera amabwera ngati duo, timakonda onse ngati duo, timachita support onse ngati duo. Izi tazionanso m'maiko akunja maka ku Nigeria masiku apitawa, kumeneku kuli anyamataja amene anatchuka ngati P-Square. Ili ndi gulupu lija limene linatchuka kwambiri mzaka zapitazo ndipo amayimbabe mpaka na lero. Anyamatawa ndi Rude Boy komanso Peter, kapena kutine kuti Paul komanso Peter, amene tikhonza kuwatchula kuti Rude Boy komanso Mr. P. Iwowa anatchuka, koma pakupita kwa nthawi panapezeka kuti anawa adana, ndipo atadana aliyense anapezeka kuti yamba kuyimba payekha. Anthu azimamveka kuti anayambana chifukwa cha akazi awo. Inanso amayankhula kuti ayi mkulu wawoyi amakonda mmodzi kwambiri Rude Boy, pamene sizimayenekano kutero chifukwa chokuti iyeyo ndi amene anali manager, zimaoneka kuti amakondera kwambiri. At least ili ndi gulupu lokhalo limene linabweresa zosatira pa kusagwirizana kwawo. Izi timangofuna tingofotokoza kuti nthawi zambiri ngati mwabwera ku Malawi ngati duo, mwazichita introduce nokha amene ngati duo, ife timakukondani ngati duo, timakuchitani support ngati duo, zinthu zanu zimabeba ngati duo. Kaya poimba ngati anthu awiri makhala kuti nyimbo akupeka ndi mmodzi, kaya amayimba bwino ndi mmodzi, kaya amakhala kuti akuvina bwino ndi mmodzi, kaya amakhala kuti handsome ndi mmodzi, kaya amakhala kuti wamajoko kwambiri ndi mmodzi, kaya wina kuti zovala zimamukhala ndi mmodzi, koma onse timawakonda ngati munthu mmodzi amene azichita introduce kwa ifeyo ngati mmodzi. Koma anthuwa akamasiyana zimapezeka kuti anthuwa angosiyana zi, kuyimba amene akuyimba ndi munthu mmodzi, osapereka update kuti wina ali kuti. Bwanji mutaonera video zifukwa zenizeni zimene P-Square anadanyana is some vita here, tionane kumeneko.